Tuni nikho a hitobang phat pha eipeh kit uva masapen in Pathen kathangvah in. Chule abanin, ISTV producer and director U Pauneo chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule atohkhompi ho chunga kipa thu kahin sei kit in. Kum thah ahi toh lhonin, Pathen in damna eipeh kit uvin, kum thah a hitobang ho phat pha ho eimusah kit uva jong vel vel in Pathen koma kipa thu kahin seiyin. Chomcha Bible a kihoulimna diu ahin, ipi jongle taona chomcha hin mang nge. Kakipah e Hepa, nangma neilungset kit uvin, mihem tamtah hi kivel o, tu phat a hospital mun a um a, kap lama uva ahilouleh thitah ging hita tamtah um te hin. Jongle Hepa, nacha keima neilungset in, janhi a pat in tugei hiche lai mun a neipui lhung tah jal in nakoma kipa thu kahin sei kit in. Hepa, nangma tu chomcha nathu hin kahin seina ding hin ipi jongle neimangcha nang. Kasei chai kah sen Satan thilbol theina jat chom chom a konin jong neidalse kit in tin jong nacha katao kit in, ijakai a nangma khut a pia, hichea chu chonset thei kom laitah a thisan manlou tah ilhadoh, thiangtho doh kit ahi Pu, Nazareth Jesu mina katao hi. Amen. Kipah in, kum thah ahi toh lhonin, ISTV henlang, YouTube henlang, ave jouse, nabonchauvin kum thah chibai kahin peuve. Ipi hile tuni nikho a kihoulimna diu chu, mihem tamtah in ahilouleh Pathen thusei hon tamtah in hin seidoh ahitan, ijat jong sao jong ahi maithei hin, hijongle tuni nikho a avel a keiman kahin seidoh nom kit in, hiche chu ipi ham tia ahile, hoilama um nahim, ahilou jongle hoiya um nahim ti hi, thupi mangcha kihoulimna diu hin tin. Hiche a Bible chang hiche ipansatna diuva iga simdoh nom u chu ahile, Genesis Semtilbu bung 3 chang 9 chu ana sim u hite. Genesis bung 3 chang 9. Ahinlah Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin ajah a, hoilama um nahim, atile, amapan jong, hon sunga nahusa kajan ahile, kasagoh keu kahi jeh a, kakichat jeh a kakisel ahi, ati. Athing simnauva neipan avel in phat hin poh kit henlang, chang 9 ahin, hinlah, athu chu ache jangna dinga chu, chang 10 gei, chang gei chu hin sim u hin tin. Athum makai a kaga ladoh nom chu ahile, hoilama um nahim kiti thuchang hi ivet na ahile, mihem khat in, mihem khat in akikouna, ahilou jongle akiholmona o changa akimang ahin hiche hi. Mi khat chu iholmo a le hoilama um nahim, ahilou hoiya kisel nahim, ahilouleh ipi, hoiya um naham tia chu kiholmona o chang ahin, hinlah hiche laiya Pathen in Adam hi theiga neh lou ding ana neh hen tah jeh a chu Pathen chun amu thei lou ahipon, hinlah lhagao a athi phat jeh a chu ana mu thei lou ahin. Ajeh chu hiche aneh tah jeh a chu Pathen toh ana kikhen ahi jeh a chu aholmo ahitan. Hijeh a chu Pathen in Adam, Adam hoiya um nahim tia chu akou khoh khoh ahi ti chu iga seidoh nom hin tin. Chule abana Adam chu, ga nunglah jep u tin. Adam chu Pathen in achonset masang lhona chu ana kigotpi, ana kiluipi. Chujongle nilhah lang teng le ahung vil jeh a hon sung dunga chu ana kisim khong jiu ahin. Adam toh Evi ho chu, amaho chu athusim che dan ahi. Hinlah, theiga Pathen nahi in tia ana sei, aneh tah hen jeh chun, golin ana lhap lhah tah jeh chun, amani kikah a chun, ipi ham, kikhenna ahung um tan, akijopmatna theilou ding hung um tan ahin. Hijeh a chu Pathen in Adam chu aholmo a, lhagao a ana thi phat jeh a chu, lhagao a ahin kitna dinga chu, ana hol ahi ti chu athum makai a iga seidoh nom in tin. Chule Bible chang khat hin sim inge kating. Genesis bung 3, chang 10 chu vetna hile. Hichun aman jong, koiham nangma nasagoh keu nahi tia naseipeh chu, nahih beh in tia kathupeh theiga chu naneh khat tou hitam, atile. 12, amapan jong, keiman eilenkhompi dinga nangma neisempeh numeinu hin thingga chu eipeh a kaneh ahitai, ati. Hichu hin ajo a ihin seinau chu aphatchena hin Pathen in Evi chu Adam kithopi dinga ahin sem ahin, ama kithopi ding ahilouleh hitia chu aneh jong aneh bom hon ding, atoh hon jong atoh bom ding, hi kitho lele dinga ahin sem hinla, numeinun, pasalpan hitia chu Adam in numeinu angoh tah jeh a chu gol ahin, numeinu hin aboncha keiya gaosap chang ahi. Hijeh a chu tuni nikho hin chonsetna nabol a jongle koiman angoh lou ding, nang le nangin nabol ahin, ken kabol a, ken kabol ahin. Hijeh a chu khat teni Adam in numeinu angoh a, numeinun gol angoh ahin. Hijeh a chu kingoh to lele u ahin. Hijeh a chu tuni nikho jong nachonset nabol a hile nang le nangin nabol ahin, midang jong goh ngaipoi ti chu gaseidoh nom uvin. Chule Pathen in ajo a Adam chu amu thei poi natiuvin, ipi jeh a mu thei lou ham tile, lhagao a thi phatna chu ana mu thei lou. Hijeh a chu eiho gahet thei dinga chu mi kimu geh geh a ipi jeh a kikou ham ahilouleh, khat chu ikoma um ham, hoiya um naham, hoilai a um naham kiti le min ngol hoi langa sei ding ahin. Ikampau chu ahilouleh chupa khat jong chu angol ham, ipi ti ham, avah thim ham jong ati maithei. Hinla hiche chu ahipon, Pathen in alhagao hinkho chu a-it val jeh a, anem hi van kou a, themkhat ahin hou a hile chun Pathen chun kihoutohpi dinga akou ahi ti chu iga hilchen nau hin tin, chule tilkhouna le tekahna gaseidoh nom chu, tulai Christian teng tamtah hi Pathen in neh lou dinga asem ahilouleh, bol lou ding ahilouleh, ipi ti ham, sah lou ding ahilouleh, tham lou ding tia asem chacha ho hi ithanom uvin. Kei jong, nangho jong. Ipi jeh a ithanom ham tia ahile, hichu Adam in achonset phatna chu eiho a thisan chu, eiho a kona um hi. Chonset pa chu ithisan uva chan tah jeh a chu hichu hi bol nomna, ahilouleh neh nomna ahin. Hinla mihem tamtah kiti le, theory tamtah tan, adang dang hon seina chu mihem hi imit vetna kona kichonse thei ahi, ti hi mi tamtah in apom uvin. Hinla i Bible uvin isei chu ipi ham tile, thisan a kona hi chonsetna ahi jeh a chu bol nomna kinei ahin. Hijeh a chu hiche chu wrong theory hi, adihlou ahi ti chu gaseidoh nom tin. Chule thulhun lui lai a gavet a hile, Mosi jong Canaan gam ana galdot ahi. Hiche masang chun Bible chang a gasimdoh nom in. Ipi jeh a ga ichonse jiu ham tile Satan in eiho a ilungthim isuh chotpeh u ahi. Hijeh a chu ama lungthim asuh chot phatna chu imakho ding kigel thei talou, ahilouleh, ipi ti sei ding ham, ei dinga jong igel a jongle idong khuh khuh tabang umin. Ibol jouse chu la Pathen toh kipana, ahilou kichamna, ahilouleh kihoutohna, ahilouleh thil Pathen a dinga lah theilou ho tamtah tah ana kibol doh jin. Hichu i Bible uvin eiseipeh uvin hichu chu hin simdoh kating. Second Corinth bung 4 chang 4 chu gasim ute. Second Corinth bung 4 chang 4. Hiche ho sunga chu hiche vannoi Pathen in atahsan lou ho lungmit asuhchot ahi. Hiche Pathen lima um Christa loupina kipana thupha chu amaho chu asalvah louna dinga ahi. Thing simna vane pan vel lam phat hen bu ken hanang. Sei bang i Bible van sei ni hin. Hiche ho hi, i lungsung u asuhchotna kipana thupha ho hi, ijah thei lou diu ahilou le, isalvah theina lou diu va Pathen, Satan in i lungsung u mit hi eisuhchot peh u hi ti hi i Bible vin sei tauvin. Hijeh a chu joa kan sei banga, Thulhun lui laiya Mosi jong chu iga vet na hile, Pakai dinga thilpha bol ana hin, mi Israel te Pathen in jong ana kou a chu, keima kam kipeh, lei kipeh kahi poi tia ana thupha hin. Ahinla, Pathen in Mosi in anpui in, alhun kon tah in, Canaan gam chu ana lhung thei pon ahi. Ipi jeh a lhung thei lou ham tia ahile, Pathen in song chu koudoh thon ana ti a le, song chunga chun, songa chun tui chu koudoh thon tia ana sei ahile, ana jep tho in. Hichu i vet nom uva le, Number 20 chang 11, 12 a chun akimun ahi. Angailou jeh a chu aman jong Pisgah mol a Canaan gam chu, khoiju le bonoi lonna gam chu ana galdoh ahi, ti hi i Bible uva kicheh tah in mu uvin ahi. Hijeh a chu Mosi chu hiche lai mun mama chu ana thi dan ahi. Hijeh a chu Christa jal a insung mite ahin, houbung mite ahin, abonchauvin, tuni kho hi nangin jong Pathen neh lou dinga asei, tham lou dinga, don lou dinga asei ho jouse hi, tukum kum thah hi talhon a, Pakai dinga ga phao soh utin, bol pou utin. Ajeh chu kum lui a 2022 a nabol u chu, tekah na thum vei na nabol le kum thah hi khat vei ham, ahilou le ni vei ham, bol ngai hin. Bol dinga chu kaphatchah ahipoi, hinla akitim lal tantan uva le, aban ban in chalou tete chu gasei doh ahin tin. Chule ipi hile, ajo a Adam, Pathen in Adam akou chu, ihe uvin ahi, hijeh a chu tunia jong Pathen in nang jong hoiya um naham, nachonsetna kona chu hung kile nang, kihoutohpi dingin nakou jing in ahi, hijeh a chu Pathen in tuni nikho hi nalungsung kot nahon ham, nahon lou ham tia nalungsunga chu nakou jing ahin. Hijeh a chu Pathen in kihoutohpi din nakouvin, hijeh a chu Bible chang khat simdoh inge kati. Isaiah bung 1 chang 18, Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihoutoh u hite, nachonset u thisan bangin, bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kiangoi muljol sial tabang hiding ahi. Thingsimna vana ipan vel lam phatthei boh kit nang. Hijeh a chu ajo a Adam akou chu ipi jeh a akou ham tia, kihoutohpi dinga akou ahin. Hijeh a chu hoilama um nahim tia akou ahin. Hinla nang jong Pathen in tuni nikho hoilama um nahim, naumna mun chu hoilai ham, dihlou ham, ahilou dih ham, ti chu nangman nakigel ngai ahin. Naumna mun chu adihlou ahile, nahung potdoh ngai, adih a le, adihna a kona chu Pathen a dinga gapha, hoisel a naso kit ngai ahin. Hijeh a chu tuni nikhon jong Pathen ikouna ho hi, nahsah in, nahsah mon koi pou tin, nakoi uva le, nikho khat le, eiho le, eiho, igenthei diu ahin. Hijeh a chu Pathen in ilungsung kot u, akiu, akiu, akiu ahi. Honpeh teu teu te, ti chu iga seidoh nom in tin, hiche dinga chun Bible chang khat hin sim kit inge. Revelation bung 3 chang 20. Ven, keima kotkha bula kadingin kot kakiu jinge. Mi khat touvin ka-o gin ajah a, kot ahon a ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi, chule ama jong keima an eineh khompi ding ahi. Hiche chu hin joa, Pathen in ilungsung u kot akiu, akiu ahin. Mi khat chu, Jan khanga hung ha nang kot kiu kiu jing tele. Eihonpeh ding, eihonpeh lou ding, kihonpeh teitei ding ahin. Hijeh chun eiho jong Pathen in ilungsung kot u. An kiu, an kiu, he, ngaito ahile. Ipi ti sei ding ham. Mi abang khat chun, em khat tia kihonpeh an nang hile, thil phalou ho, ahilouleh, ipi ti ham kibol thei pon tin, hinte tia chu agel mai thei ahin. Hijeh chun, hijongle eiho tahsan chate vang, Pathen in, tu pet na hi lungsung kot u. Akiu, akiu jingin, honpeh utin, en nabom utin, kipah tah in, um ute, ti chu kaseidoh nom in tin. Chule, sopite ho tuni nikho, Pathen in hoilama um nahim, tia, eihol, eihol jing u ahin. Hijeh chun kum thah hita lhon in, phatechan laiya kaum e, hiche kabol e, hiti kati e, tin. Phatlam lou hel in Pathen koma surrender, ahilouleh kipelhau tin, akipelhah uva ahile. Pathen in eiho chu phatthei boh diu ahin, hijeh chun tuni nikho hi Pathen in toh theina ahilouleh, sei theina ahilouleh, mu theina ahi phat, ahi petna hi ibol lou uva ahile, khonung phat le toh theilouna phat pha hung lhung ding ahin. Hijeh chun John bung 9 chang 4 aseina chule, sun ahi pet cha eisolpa natoh ding ahi ve ta, koima natoh theilouna, jan muthim hung lhung ding ahitai ti ma chu, jan muthim toh theilouna, sei theilouna, ahilouleh hinkho bei kah a chu, Pathen koma chun, laiya um kahi, hiche lai thil kabol e ti chu, phatechan seiu tin, nang jong kei jong, achuti lou a kum thah hi eiho dinga mo aseh ding ahin. Alui changse mang gam hitai veven, akhoh cheh ahi, ti tabang ahin. Thah hi, hilou a khoh cheh ahi, ti tabang chu, ihinkho sung uva hi um ding ahi, ti chu iga seidoh nom in tin. Chule, achaina in, Christa jal a insung mite ahin, houbung mite ahin, avel a kaga tep nom chu ahile. Tukum, kum 2023 ahi banga hi, eiho jong phatechan kikhol utin, hoilai ham kalhinlelna, hoilai ham kakibalhuhna, hoilai ham kamitmona, kum luiya chu phatechan gel utin, kibalhuhna, imitmona uva kona chu phatechan kithoudoh utin, hinkho mang utin, chuti ahile, kum thah ahung phachom ding, eiho ahung phachom ding, chule kum thah ahung hilou a jong, kan ding ahi ti chu kaseidoh nom in tin, achuti lou ahile, kum thah a kithah kit hile, kikhoh cheh cheh kit le, a dinga kum thah a nilimna chu mo aseh ding ahi ti chu kaseidoh nom in tin, chule tuni nikho kum thah hita lhon a, kisem thah utin, phatechan hinkho mang utin. Nang jong kei jong, ikisem thah kit lou a le, kum hung thah kit le, abep bep. Kisem thah kit jong abep bep hung kihi kit ding ahin. Hijeh chun tuni nikho hi, Pakai a dingin, phatechan ga phao soh utin, kisem thah utin. Adam, hoilama um nahim, tia Pathen akou bang chun eiho jong ikouvin. Ahilou jongle, chapa vahmangpa banga chu ivahmang pai uva le, nikho khat le, amang chu hung kile thotho in, hung kile ding nikho le, ipi ti ham, ihinkho chesa chu ga gel kit ahile, ihinkho jong phat toh, itha jouse, chom, ana kichai ding, Pakai dinga kisem pha jongle, ipi ti sei dam, ihinkho jong tamtah ana chedoh ding, phat jong tamtah ana chedoh ding ta jin, tuni nikhon phat kichan peh cha hi, huhhinga um utin, hung kile utin, hijeh chun tonsotna, Pathen toh ichen khomna diu, vangam ilut theina diuvin, chapa vahmangpa ahung kile bang chun, tuni nikhon jong, tahsan chate eiho jong, ivahmangna kona, idinmun u, hoilai ham, kikhol utin. Hijeh chun, ibol khel, toh khel, um a le kum thah hita lhon in, phatechan hinkho mang utin. Chapa vahmangpa bangin hung kile kit ute, ti chu, tuni nikho a, chulai muna, chomcha kihoulimnau hintin, iseidohna ho, Pathen in iboncha diuvin, angai jouse, phatthei eiboh tahen, kakipah e.